Right.
una más atención al cliente y también una persona de long run de tranquilidad, ¿no? Pues es algo con interacción en personas. Información gratis en el 1706 o en telefon.com.
terrible está a punto de suceder en este concello de Lugo. A empresa Alba. The shiver in the dark, the rave in the bar, being done. Still on you. Danza, danza.
que elijo ser deportista y ser dibujar. Para mí es mi pasión. Okay, okay. Para ser el mejor del mundo, espérate, mira, este equilibrio mental. Entonces, lucha continua contigo mismo, ¿no? Para luego por la guerra. Empecé a los 10 años a la cirugía, pero a los 12 13 años me vine a España. Me nací en Brunete, cada uno que entra en este club, un parte de la familia. La frase lo que te cae 7 veces te levantas solo. Y esto es lo que te enseña el deporte, que por muy bueno que ahí está, para darte lecciones, también lo que para que constancia y la capacidad de ver el cero más plus y un cero mejorar combates para aprender de los errores. Entonces cada vez como me iba gustando más, me iba marcando objetivos más grandes. Es el que España, un sitio donde coincido con la gente, con la gente. Realmente es como mi segundo padre, pero a los momentos es mi entrenador que es lo que tiene que ser en la tarde. No, pero usted allí, y lo que es elevante y es un deporte para mí de los más completos, porque realmente tienes que tener condición física, mental y técnica. Claro, ¿no? Canta, amigo, canta. No. Es como darse una vuelta en un Fórmula 1. A quien no le gusta, ¿no? Bueno, perfecto. El deporte exige que estés que rindas en cada competición y al final del año pasado tuve esa lesión del cruzado, tuve que parar unos 6 o 8 meses. Te la voy a echar, bueno, no, todavía tengo que trabajar mucho más, no estoy en mi posición, pero esto, pues, ahí es lo importante. Lo más bajo destacaría los Juegos Olímpicos de Tokio, porque iba como número 1. Toda la presión, todo esto, los comentarios de vas a ser campeón olímpico, un desastre. Sí, el estadio, pero de los organismos, todo vino aquí cuando tenía 13 años. A medida que me iba conociendo, me di cuenta de que tenía muchísimo talento. Ya sabía yo que ese chico no se tenía por su predisposición y iba a hacer muy bueno. Sí, me gusta porque lo puedo hacer. Mira, Nico es el primer español que consigue un oro en un campeonato del mundo a categoría masculina. Creo que me gusta también.
No, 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 no. A partir de aquí empezó todo. También tengo los dos campeonatos del mundo. Sentimentalmente, para mí ha sido la más importante esta, ya que justo fue el año antes del equipaje seleccionado, un sentido mucho más importante que solo el deportivo. Y aquí la partida, como sabemos, el otro es importante. Porque si desde la teoría del gobierno va a ser, ¿verdad? Esto va a ser, es que, bueno, ahora también le vengo de contar, no, siempre tratamos con, o sea, al progreso, y eso, digamos, lo de bien, porque siempre, igual, para ver las cosas completas, cuando me tenga responder bien. Yo no entiendo, no, yo estoy mal, ¿no? Para mí, ya, entonces, mayores, quiero hablar de con muchísimo, es nuestra pasión, pero si no tienes esa parte pequeña de tiempo, con tu gente, con tu familia, para poder descansar del deporte, es muy difícil seguir para aguantar tantos años. Yeah, but the pregnancy, you know, some old parts, but it's also, and it's that. Pero, oh, pues yo estaba llamando a 180, that's right. Nico, es una referencia para abrió el melón, como decimos aquí en España. Él iba a entender a la gente que si él puede, los demás también pueden. Para circuitos más que la gente mucho más conjunta. Y esto, nuestro objetivo principal y sueño es que hagamos
your love. You know that I'll never be. When I want it, I have down my mind. And say you want my
Tell, tell, tell me something. For an answer. Come on, honey. It's getting, getting. Now, hold on a minute. It's before we go much further. Give me a dime so I can tell my mother. They got to get to this high-rise apartment. Let's get and tell her exactly what is happening. And I want my body. Should have let me know. Can you give it to me? That time and touch me. Come on, honey, tell me so. Oh, that. This girl on the baby. And now I think that is what they're thinking. Outside and cold, Mr. Penetrates, they got each other. You don't want complaining. If there's on the bottom of the milk and coffee, never mind sugar. We can watch the and sugar later. No, let's come on, honey. Help me go.
been coming for some time. Go through the night down. What the things that go and things home and it's cold. How far on you go, the circle fast and slow. I know it can't stop. I wonder.
Not about the things that you thought. If life was a bad to you, think about all see you smile. If it takes just a little while, though you don't believe that it's true. I Mhm. No,
That's happened. Yeah, take a jumbo across the water to see American.
fire. What the? All the living shoreline. Make breath breathing water. Oh, we didn't have much time. Friends and the water. We're all the best place to run. The tree of the first.
I know, I know. Found out, found out.
Songs you show the West. Songs you Losing around the coffee and Sounds listening, let the break that you what kind of bright and yonder close to go. So, yeah. Well, yeah.
Live.
I think once I'm gonna try to be all through. You never notice me. Oh, I feel
Silencio, por favor.
The first don't stop till we get it. People call me Spaghetti. Some call me Spaghetti. Found me, baby. I'm doing wrong.
that story never been told. And you know I
I'll forget what the day to day from me.
Um,
Sure, cousin, sometimes words in a tree by the door, pressing some wooden strings. Sometimes all of our thoughts are escape. When I live through it, then my feelings sometimes, and in voices of those who's been making. Now that spring clear for me, yeah, but closer where I do where spring way. Your head is humming down. Then she's born, stairway to heaven. Con más de 80 opciones de canciones oficiales, podrías no repetir nunca de canción, pero consigo, prueba YouTube Music.
gitu kan itu kan ya gitu guys e-commerce nggak tem
con YouTube Premium tendrás YouTube sin anuncios y YouTube Music Premium, una app solo para subir música sin interrupciones. Prueba un mes sin coste. Escucha tu música sin anuncios, sin conexión y en segundo plano. Prueba YouTube Music Premium. Con YouTube Premium tendrás reproducciones según género. Prueba un mes sin coste.
usar tu música sin anuncios, descargarlas sin conexión y reproducir tus canciones en segundo plano. Prueba YouTube Music. Con Music Freeze se acabaron los pero también se acabaron las pausas entre las canciones del disco. Prueba YouTube Music. And
YouTube Premium tendrás YouTube sin anuncios y la app YouTube Music todo junto. Una suscripción, dos apps. Prueba un mes sin coste. Sujeto musical, podrás escuchar la desde la sin conexión y de el segundo. Escucha sin interrupciones con YouTube Music Premium. Disfruta de tu música sin anuncios, sin conexión y en segundo plano. Prueba YouTube Music Premium.
Con la experiencia YouTube Music tendrás el control absoluto de tu música. Podrás escucharlas sin anuncios, descargarlas para disfrutar sin conexión y reproducir tus canciones en segundo plano. Prueba YouTube Music. Un mes prueba sin coste. Escucha tu música sin anuncios, sin conexión y en segundo. Prueba YouTube Music Premium.
tus temas de K-pop sigan sonando aunque bloquees la pantalla o mientras utilizas otras aplicaciones? Prueba YouTube Music Premium. Sí, es una arte musical que te permitirá descubrir cualquier sonido jamás creado, como por ejemplo el dembow dominicano de Max Lopez. Prueba YouTube Music Premium. Yeah, yeah, mama, you know. You go, running all night.
Latitud sin anuncios y la app YouTube Music todo con prueba Messing Birthday. Punto y dos apps. Prueba Messing Birthday. Ya, ya. Sono importanti. Se pagan hasta talleres a algunas. Ese.
When you like that, you feel like there's no benefit to what we're going to happen. The summer. Tienen gente potente de Crema di ragno, fatto suono, come funziona?
mọi thứ là cái việc là chúng ta thì tôi nghĩ một này rất là sinh cực Bener. Sí, que es una app de música que te permite usar el asistente de Google para reproducir tus canciones. Prueba YouTube Music Premium.
Escucha sin interrupciones con YouTube Music Premium. Escucha tus listas de reproducción sin anuncios, sin conexión y con la pantalla bloqueada. Prueba YouTube Music Premium. Tu música. De escuchar música sin anuncios, descargarla sin conexión y reproducir tus canciones en segundo plano. Prueba YouTube Music Premium. Sin anuncios y la app YouTube Music todo junto. Prueba un mes sin corte.
experiencia YouTube Music Premium tendrás control absoluto sobre tu música. Podrás escucharla sin anuncios, descargar sin conexión y reproducir tus canciones en segundos. Prueba YouTube Music. Un mes de prueba sin coste. Con YouTube Premium tendrás YouTube sin app, YouTube Music, todo junto. Descripción, dos apps. Prueba un mes sin coste.
Escucha tu música sin anuncios, sin conexión y en segundo plano. Prueba YouTube Music Premium. Descargar la colección y reproducir tus canciones en segundo. Prueba YouTube Music Premium.
Music es una app de música que te permite usar el asistente de tus canciones. Prueba YouTube Music Premium. Con YouTube Premium tendrás YouTube sin anuncios y la app YouTube Music todo junto. Una suscripción, 2 apps. Prueba uno. Con Music Premium se acabaron. Pero también se acabaron las pausas en... Prueba YouTube Music.
sin anuncios y Apple Music todos juntos. Vídeos sin interrupciones y una app solo para que escuches tu música. YouTube Premium, una inscripción, 2 apps. Prueba un mes sin coste.
sunrise. Girl, you what me realize. Sometimes love like the moon shine. Maybe the next time I'll be yours, and maybe you'll be your
strange. They speak to me like constellations as behind me. It's a magic I can't feel. No smile of only gold that you never seem to just fly. Carry on, making one right for myself. Brand. Oh, 7 days in sunny June, and not too long. Flowers on the summer trees, you know the spring. With will there's one. You drive up, oh, you too long for us, have a stay. Stories that you're feeling, and no story. You flowers on.
Should feel his phone.
stars, snow. It's fun.
Yeah. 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 Want to come on over that way. Good house is full now. Did you like that? Where to take? Hope you find what you need. We'll fix it for you. You got me anywhere. Coming out, I fix it. Keep it on. You're dodging all the time. But you can't fix it. Well,
you come over that way? That you come over that way? You push me inside, but it can't break through. No talking to you, so sad. The burden, so settled and down. Gonna be the last thing. If you're see that I'm wait for you to that. No, time thing to do. Maybe I'm too good for you. I really
a butcher, but ain't not me. My hands were bloody. I'm dying of the sea. I was a surgeon, but you shame. I was a baller, when you put on the brakes. You get me like I was a pitcher down in the slum. I was a fighter, taking for a circle punch. Feeling bad, I just fly like my friend. I was a boxer who can't get in the ring. I was a hooker, reason for guilt. I was a writer, when writing was a boy. I was a tattoo, drowning in dick. I was a tattoo.
with the man world. Have a little fun before I die, says the man next to me. Out with no way. Typical with nothing, says his name is William. I'm sure he's been a video medical buddy. And and I wonder ever had a fun in his whole life. Would drink the beer at noon, but fancy giant car wash. Often a scrubbing as best as they can in his skirt seats. Back to the phone company, the record store's too. There's nothing like this. Cause all I wanted is have some fun. I got it. Relax to Billy Ray. Office bottle the bar. It's on the bar. That's it. In an oversized pack. One. Couple. There's the bar. Dangerous to close to one another. Bartender looks up from his one eyes. All I wanted is have some fun. I got it free. Not
Everybody's saying everything's alright. Still I can't fall. Stop trying to be. I'm seeing a tunnel at the end of all things long. Sunny day. Where are you going? I get the strange feeling. Oh, what's it all? Is it because of why does it always rain when sun is shining? Can I put I can't stand myself. Weeping like by an invisible moon. Still on the shelf when got my mind on something something where have you gone? I've been with the strangest feeling. Why does it always rain? Is it because I laughed when I was 17? Why does it always rain? Even when the sun is shining, I can't avoid the lightning. No, oh, oh, and why? Oh, oh, I can't sleep tonight. Can't close my eyes. See it tunnel. Why does it always rain? Even when the sun is shining, I can't avoid the lightning. No, why you do so long? Why does it always rain? Is it because I was 17? Why does it always rain? Sun is shining, I can't avoid the lightning. Why does it always